Saludos mi gente, aquí preparando la pieza para montar dos computadoras que me ordenaron. Además estoy esperando que me lleguen las cajas de las computadoras. Estas son para juego y usaremos piezas MSI, Zotac, Ryzen y SteelSeries. Bueno mi gente, aquí estamos listos para montar esta computadora que me ordenó un cliente. Aquí está todo lo que va a ir adentro. Aquí está la cablería puesta, una de ellas. Aquí tenemos el frente. Aquí tenemos la parte donde va a ir el motherboard. Ya tiene unos cuantos abanicos. Tiene ahí el power supply. Tiene un disco duro, que es este que está aquí. En la parte de atrás también hay otro disco duro. Tenemos aquí el mouse y el keyboard para cuando esté encendida ver que todo funciona. Luego hay que instalarle el sistema operativo. Aquí pueden ver, también hay otro disco duro, este que está aquí. Así que va a tener dos discos duros internos. Y bueno, aquí estamos en lo que se dice mi oficina. Ahí está. Así que vamos a la obra. Bueno mi gente, aquí estamos listos para montar esta computadora que me ordenó un cliente. Aquí está todo lo que va a ir adentro. Aquí está la cablería puesta, una de ellas. Aquí tenemos el frente. Aquí tenemos la parte donde va a ir el motherboard. Ya tiene unos cuantos abanicos. Tiene ahí el power supply. Tiene un disco duro, que es este que está aquí. En la parte de atrás también hay otro disco duro. Tenemos aquí el mouse y el keyboard para cuando esté encendida ver que todo funciona. Luego hay que instalarle el sistema operativo. Aquí pueden ver, también hay otro disco duro, este que está aquí. Este va a tener dos discos duros internos. Y bueno, aquí estamos en lo que se dice mi oficina. Ahí está. Así que vamos a la obra.
Ya tenemos el CPU y la memoria. Tenemos el M.2, uno de 2 terabytes y el otro de 1 terabyte. Eso están aquí, 1 terabyte, y aquí, y este de 2 terabytes. Aquí hay 64 gigabytes de memoria. Eso es lo que lleva esta bebé. Seguimos.